Мин бэйэм Чурапчы улууһуттан Сылан нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. 1978 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын факультетыгар үөрэнэ сылдьаммын Сопрон Кузьмич эмиэ онно үөрэммитэ. Онно үөрэнэ сылдьаммын иккиэн 1978 сыллаахха ыал буолан бараммыт манна кийиит буолан кэлбитим. Онно кэлэн бараммын бастаан комплекс хотоҥҥо биригэдьииринэн, зоотехнигынан үлэлээбитим. Онон биһиги бу дьоннорбут эһэбит Кузьма Николаевич Осипов сэрии ветерана, эбэбит Степанова Мария Дмитриевна тыыл бэтэрээнэ, Онуттан кинилэргэ биһи аан бастаан ыал буолан бараммыт кинилэргэ олорбуппут. Сэттэ сылы быһа кинилэри кытта бииргэ олорбуппут. Онон оттон кинилэр тустарынан иһин үөрэтэн, билэн-көрөн өр үлэлээммит 2003 сыллаахха бу кинигэ таһаарбыппыт. Дьоһун-мааны ыал диэн. Биһиги эһээбит даҕаны, эбээбит даҕаны эргистэн төрүттээхтэр, уус удьуордар эбиттэр. Кинилэр буоллаҕына Хапсытар ууһук уонна Дьэрдиэн диэнтэн кинилэр төрүттэрэ уустара саҕаланар. Түүлээх уус улахан уола бу Хапсытар ууһук алта уол оҕолоох эбит. Ол уолаттара бу алта уол оҕо уол оҕоттон холобур Быһыкаат Көстөкүүн уонна Мурун Ньукулай диэннэр оҕолоохтор эбит. Онтон атыттара буоллаҕына били ыал иһин буолбакка дьоннук туохтанан хаалбыттар. Ону буолла бу хатыы холобур Элбэрээк Ньукулай диэнтэн буоллаҕына биһиги эһэбит Кууһума Ньукулай Сэмэн төрөөбүттэр. Онтон Хатыы Миитэрэй диэнтэн буоллаҕына Бороон Ньукулайтан буоллаҕына академик, академик Афанасий Осипов, Сопрун Николаевич Осиповтар төлөөбүттэр. Онон буолла кинилэр чугас аймахтыыллар. Онон да бу кинигэни туохтаан көрдөххө, бу биһиги эһээбит үс бырааттыылар Ньукулай, Кууһума уонна Сэмэн диэннэр бараннар сэриигэ 1941 сыллаахха Ньукулай уонна Кууһума оттуу эргискэ оттуу сырыттахтарына бэбиэскэ кэлбит. Онно фразы атынан кинилэр уже сэриигэ 41 сыллаахха сэриигэ барбыттар. Онтон буоллаҕына Ньукулай уонна Сэмэн бұл туохтар фразы били кинилэр Онно өлбүттэр, оттон эһээ кууһума буоллаҕына, 1942 сыллаахха бааһыран төннөн кэлбит. Онуттан биһиги дьоннорбут эһээбит уопсайынан бастаан онтон кэлэн баран сылгыһытынан үлэлээбит. Ол кэнниттэн буоллаҕына кини райпоҕа чэ үксүн наар Эргис маҕаһыыныгар продавеһынан үлэлээбит. Оттон эбэбит буоллаҕына ыанньыксытынан Ворошилов холхуоска ыанньыксытынан үлэлээбит. Ол үлэлиир бириэмэтигэр оттон кини коммунистическай үлэ удаарынньыга, стахановец, оттон эһэбит буоллаҕына ити райпоҕа үлэлиир диэн эмиэ коммунистическай үлэ удаарынньыга элбэх кинилэр бочуотунай грамотанан махтал суруктара кинилэргэ элбэх. Онуттан биһиги бу эһэбитин буоллаҕына 1988 сыллаахха кинилэр дьиэлэрэ ити оскуола таһыгар турар улица Строда 10 диэҥҥэ онно Афанасий Осипов уонна Софрон Николаевич уопсайынан биһиэхэ куруутун бастайан сылдьаллар этэ. Хас бырааһынньык аайы, оттон били туох дааталарга ыһыахха хайаан да кэлэллэр этэ. Уонна ол кэлэннэр 1988 сыллаахха ким Афанасий Осипов дьэ биһээ кэлэ сылдьан олох эрдэттэн эппитэ, мин холобур бу аймахтарбын уруһуйдуубун диэн. Онон буоллаҕына эһээни кэлэн онно дьиэтигэр олордон эрэ уруһуйдаабыта. Онно да көрдөххө, буоллаҕына кини уруһуйдууругар хайыыр эбит. Ити бастаан туох курдук түһэрэр эбит. Графика курдук харандааһынан түһэрэр. Холобур, онно олорон эрэ ону мен хас да күн уруһуйдуура буолуо дии санаабытым. Ону буоллаҕына, олох онно түргэн баайдык олордон баран ол Оттон уһуйдьу киһи диэн олох бэйэтэ талааннаах быһыылаах, олох үрдээх түргэнник наһаа үчүгэйдик ровно маннык эскииһин оҥорбута. Ону буоллаҕына биһи буолбут оччолорго кыра оҕус этэ. Ону буоллаҕына манна эһэтигэр көтөхтөрөн олороору дьэ алдьахай этэ мин эмиэ уруһуйдатыам этэ диэн ону буоллаҕына суох бу эһээгэр уруһуйдуубун диэн дьэ уруһуйдаппатаҕа. Ону уруһуйдаабатаҕа. Ону оттон олох почти биир күнүнэн бүтэрбитэ. Ээ, бүтэрбитэ уонна буоллаҕына дьиэбэр илдьэммин дьэ үчүгэйдик оҥоруоҕум уонна манна аҕалыаҕым, манна дьаҕаламмын музейга туттарыаҕым диэбитэ. Ону биһи санаабаппыт дьэ олох өр буолан баран аҕалара буолуо диэбиппит олох хотура аҕалбыта. Онтон буллаҕына ол сылдьан оттон биһиэхэ куруутун ити ыһыах ааҕына кэлэр этэ. Наһаа уопсайынан сүрдээх үчүгэй майгылаахтар ити Афанасий Осиповтаах. Иккиэн Сопрон Николаевич даҕаны кэлэр этэ, кэргэттэринээн, оҕолорунаан сороҕор кэлэллэр этэ. Уонна буоллаҕына куруутун кэһиилээх. Аны була киирдилэр даҕаны, наһаа үчүгэйдик киирэллэр даҕаны, дьэ барыбытын кытта дорооболоһон, барыбытын һыллаан, олох Наһаа-наһаа үчүгэй майгылаахтара. Сопрон Николаевич эмиэ оннук этэ, Афанасий Николаевич эмиэ оннук этэ. Уопсайынан, аны 80 сааһын туолбутугар эмиэ кэлэ сылдьыбыта ыһыахха. Онно манна киниэхэ аналлаах үрдэ үчүгэй ыһыах буолбута. Ол ыһыахха буоллаҕына кэлэн баран туох диэбитэ. Онно 80 саастаах олох көбүс көнө, наһаа үчүгэй туох баҕайы олох подтянута иҥин баҕайы уонна олох хаамыра иһиимэрэ үчүгэйэ иҥнирэ уонна өссө кэлэн баран хоппуруоҥҥа эппитэ бу ойбон кылга киирэн хөтүөлүөххэ диэбитэ. Ону бу хайдах хөтүөлүөхпүтүй ол манна хөтүөлүүр сир суох эҥин диэбитэ хоппуруон ону уох уох мин хөтүөлүүбүн диэн баран хөтүөлээбитэ бэйэтэ. Оннук холобур олох туохтуур этэ уонна буоллаҕына дьэ кэпсээнэ-ипсээнэ элбэҕэ. Ити кини буоллаттан уруһуйдуу ити туохтарынан наарыдьар дии. Били Гималайга иһин барар батта. Ол онон наар чөтө хоорууна хотунан сылдьар. Ол сылдьан була дьэ туох да манна дьэ эһээлиин кэлэн эһээҕэ дьэ туох ханна сылдьыбытын, тугу көрбүтүн, бүүс-бүтүннүүтүн бардын наһаа үчүгэйдик кэпсээччи. Ким эмиэ оннук этэ, Сопрон Николаевич. Онтон буоллаҕына дьэ ол сылдьан эбээни соччо бастаан туох да диэбэтэҕэ. Онтон буоллаҕына бу эһээбит буоллаҕына туох 1996 сыллааххыттан куох буолбута. Ону буоллаҕына ким Эбээ буоллаҕыттан кэнники биһиэхэ олорбута. Биһиги сэттэ сыл олорон бараммыт, бэйэбит туспа дьиэ туттаммыт били молодежнай уулуссаҕа көспүппүт. Ити эдэрдэр олорор дьиэлэригэр онно ол эһээ биһиэхэ ол дьиэ тутуутугар иҥинигэр барытыгар көмөлөспүтэ. Онтон ол эһээ бүтүн кэннэ ити эһээлэр дьиэлэрин сабан баран биһи дьиэбитигэр олорбуппут. Онно олордохпутуна арай биир күн эмиэ Сопрон Николай, эй, Афанасий Николаевич кэлбитэ уонна бу 1998 сыллаахха ровно 10 сыл буолан баран эбээни уруһуйдаабыта. Ону буоллаҕына кэлбитэ уонна кэлэн баран дьэ эбээ ону бэрэ дьэ тугу-тугу таҥнарым буолла нин диэбитэ ону чэ туох өбүлүүр таҥаскын таҥын диэбитэ. Ровно онно биһи эмиэ баар этибит сарсыарда чэйдээн баран уруһуйдаабыта. Ону буоллаҕына эбээ маннык таҥныбыта уонна туох диэбитэ таҥаһым хайдах эрэ буолбатах дуо мин дуо диэбитэ ээ уох наһаа үчүгэй дии наоборот мантыгыҥ өссө үчүгэй диэбитэ уонна дьэ олордон эрэ олордон эрэ уруһуйдаабыта оо дьэ өр баай олорорум буолуо иҥин диэбитэ ону чэ бээ олор диэбитэ уонна эмиэ ол эппитим курдук олох били тугунан харандааһынан бараҕан уруобуна олох туох баай уруһуйдаан кээспитэ ону ол эбээ эппитэ оо дьэ хайдах эрэ дии наһаа хайдах эрэ уруһуйдаатын игин диэбит ону чэ хайыаҕым диэбит анараа тиийэммин өссө үчүгэйдик уруһуйдуоҕум диэн эмиэ күнүнэн уруһуйдаан баран барбыта ону буолла кини буолла туох онтон дьэ кэнники уруһуйдаан баран аҕал бу эһээ киэнин эрдэ аҕалбыта эрдэ уруһуйдаата да кинини онтон эбээ киэнин иһин өр буолан баран аҕалбыта Онтон ол аҕалбыта кэннэ дьиэ бэйэ көрөн баран хайаата туааттаах хап-хара гына тугун оҥорбуккун уонна наһаа хара гыммыккын дии миигин иҥин диэбитэ чэ хайдах эрэ уруһуйдаабыккын иҥин диэбитэ ол гынан баран майгынныырын майгынныыр эбиппин диэбитэ ону буоллатын уруһуйдьут киһи. Туохтуур эбит. Дьэ кини туох баар бу характерын, кини хайдах туохтааҕын иһин барытын мин көрдөхпүнэ көрөр быһыылаах. Эбээ буоллаҕына хайда эрэ кытаанах оҕус этэ. Ол иһин бу кини дьүһүнүгэр били кытаанаҕын көрдөрбүт быһыылаах. Хайда эрэ оннук курдук ону ама мин маннык туох үһүбүн дуо гин дуо диэбитэ. Ону дьэ оннук хаалбыта. Онтон эһээ буоллаҕына олох эдэр эрдэҕиттэн уопсайынан наһаа үчүгэй майгылаах этэ. Сүрдээх сымнаҕас уонна били холобур эбээ биирдэм этэ дьэ туохтан эмэттэн ыал буолан баран биирдэм этэ иһин тыл тылларыгар киирсибэттэр буоллаа дьоно эһээ эбээ иҥин били хайда эрэ хайаатаҕына дьэ эмиэ ити эмээхсин киирэрэ киирбит иҥин диэччэн эбээ күлэн баран тохтоон хаалар этэ. Онон бу эһээлээх эбээ уопсайынан биһи оҕолорбутун барытын барыларын көрбүттэрэ. Олор кыра эрдэхтэриттэн постоянно биһиэттэ тыа хаһаайыстыбата үлэһиттэрэ буоламмыт сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка дылы наар сүөһү хотон айдаан этэ. Ону буолла дьэ бile киэһэ хороҕор сарсыарда эрдэ баран баран киэһэ хойут баҕайы тиийэн кэлэбит. Ону буоллаҕына арай кэлбиппит дьиэбитигэр эбээ бэрэски бөҕөтүн оҥорон аҕалан ууран кээспит буолааччы, үөгэй тиийэн кэлбит буолар. Ону эбэтэр була киэһэ дьэ эһээ дьэ тугун миискэтин туппутунан дьэ аһын илдьэ кэлбит буолар. Онон наһаа уопсайынан сымнаҕас, үчүгэй, куруутун көмөлөһө сылдьар дьоннор этэ. Уонна оттон Бу эһээ бары оттуур этибит. Ити Николай Кузьмичтаах, Анастасия Михайловналаах эмиэ кинилэр бары кэлэннэр манна кинилэр бэйэлэрэ уопсайынан үс оҕолоохтор. Улаханнара Дария Кузьминична диэн, онтон иккис уол Николай Кузьмич диэн, үһүстэрэ Сопрон Кузьмич. Ону буоллартан уопсайынан оҕолоругар барыларыгар наһаа көмөлөһөллөр этэ. Сүөһүлээх буоланнар чисто бары бииргэ оттуур этибит. Ол Николай Кузьмичтаах, Анастасия Михайловналаах бары дьиэнэн кэлэллэр этэ. Бары көрдүгүөнүнэн, ити Дьикимдэ алааһынан наһаа үчүгэйдик оттуур этибит. Уонна оттон булка иҥин хаамай үөрэппит, Холобур, биһи оҕолорбутун даҕаны, ити бэйэлэрин да оҕолорун булка уһуйбут, олох сорсуннаах булчут этэ. Онон буоллаҕына ити уолаттарын барытын онно уһуйан, сиэннэрин, биһи уолбутун эмиэ кини илдьэ сылдьан, кини үөрэтэн, билигин оттон эмиэ бултуур. Онон буоллаҕына итинник эргискэ наар билигиҥҥэ дылы ол эһэбит туоҕун өтөҕөр бараннар, ол тааланан, ити дугданан бараннар бултууллар уонна тинники сонно бараннар оттууллар этэ. Ону бу эһээбит Кузьма Николаевич, эбээбит Мария Дмитриевна биһигини сүрдээх элбэххэ үөрэтэн, аймаҕа кытта алтыһыыга, уопсайынан уонна туох баар бу үгэстэргэ бүүс-бүтүннэригэр барытыгар үөрэппиттэрэ. Онон билигин баларда биһиги кинилэр дьиэлэригэр олоробут, ити кинилэр олорбут дьиэлэригэр уонна кинилэр үөрэппит үгэстэрин, кинилэр үөрэппит туох баар туохтарын барытын биһиги эмиэ тутуһа сылдьабыт. Уонна оттон бу эһээ бииргэ төрөөбүт Быраата сэриигэ баран иһэн Эргискэ тиийэн ол тугунан атынан баран иһэн Хатыҥҥа бу Осипов Хэмэн Николаевич диэн 1942 сыллаахха хуруйбут бу Хатыҥҥа хуруйбут туоҕа барарыгар хуруйбута билигээҥҥэ турар. Бу, холобур, бу манна турар. Ол хатыҥы буоллаҕына, эһээ өлүөн иннинэ уолугар Сопрон Кузьмичка илдьэн бу манна баар этэ, ону бу көрдөрбүт эбит кыра оҕус эрдэҕинэ, ону кини умнан кээһэн баран кэнники туохтаан өйдөөн баран булан бу манна тиийэммит биһиги туох мемориальнай доска оҥоттороммут онно ыйаабыппыт уонна быланы күрүөлээбиппит. Ол гынан баран оттон били былырыы икки сыллааҕыта баһаар буолбута. Онно булан бу туох хатын умайбатах этэ. Ээ умайбатаҕа, оттон аттынааҕы туохтара умайбыттар этэ. Онон была онно дьэммит ол оннук баар. Уонна буоллаҕына билиҥээҥҥэ дылы Алексей Николаевич бу туһунан туохха ыстатыйа бөҕө, үлэ күһүгэр ыстатыйа эҥин бөҕөтө суруйбута. Биһиги дьоннорбут туохтараттан үөрэтиилэрэ, уопсайынан биһиэхэ биэрбиттэрэ наһаа элбэх этэ. Ону буоллаҕына биһиги Хопуруон Куһумустуун кинилэр баалларына, ото биһи баалларына куруутун эбээбитигэр даҕаны, эһээбитигэр даҕаны кэпсэтиннэрэммит суруй маннык хуруйа сылдьыбыппыт. Ол хуруйан бараммыт бу үтүө дьоннор ааттара куруутун үйэҕэ хааллын диэммит ол туох баар ахтыыларбытын барытын эрдэттэн хомуйан, барытын туохтаан бараммыт бу Дьоһун мааны ыал диэн кинигэ таһаарбыппыт. Бу кинигэбитин буоллаҕына, бу манна бу киэн эмиэ олороллор. Уонна бу уопсайынан туох эбитэ киһи үтүө дьоннорго, үтүө дьоннору хайаан даҕаны үйэтитиэн наада эбит дии санаабытым. Онно биһиги бу оҕо, кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ бу кими кинилэр тустарынан эбээлэрин да туһунан, эһээлэрин да туһунан хоһоон иҥин айбыттара. Онон буоллаҕына бу кинигэҕэ чыыстабартыгар ол дьоммутун үйэтитээрибит Манна кинилэр хайдах олорбут олохторун, хайдах үлэлээбиттэрин, чэ туох баар үгэстэрин, тугу хайаабыттарын барытын бу кинигэ иһигэр бүүс-бүтүннүүтүн ол уолунаан Хопуруон Куһумуустуун иккиэн Хуруйаммыт манна дьэ үйэтиттибит. Аймахпытыгар Афанасий Осиповка махтаныахпын баҕарабын. Холобур, кини бу уруһуйдаабатаҕа эбитэ буоллар, биһи дьоннор бу маннык бу билийээҥҥэ дылы ким барыта бүтүннүү республика дьоно барыта оҕуруттан хотуттан барытыттан кэлэннэр манна көрөллөр. Уонна Бу биһи сиэннэрбит даҕаны, оҕолорбут даҕаны эмиэ кэлэн постоянно көрөллөр. Уонна бу биһи дьоммун манна хайда эрэ биһигини куруутун арчылыы, араҥаччылыы сылдьаллар. Онон оттон биһиги аймахтарбытыгар Афанасий Осиповка уонна Сопрон Николаевичка махталбыт муҥура суох.